Yenza ikerri-agi neɣ axerfi-agi i d-tettwalim 6 imelyan d nnefṣ ass n lexmis 8 cutamber 2016 i tmeddit di ssuq n lmal d-izgan di Tala Tulmut, rrif n Lwad Ɛisi, rrif n temdint n Tizi Wezzu. Yenza mbeɛd yiwen usawem i d-ḥeḍren aṭas n yimsewwqen, imi d yiwen ikerri meqqren amer ilindi, mebla ccek ad d-yawi i bab-is ma drus 7 imelyan d nnefṣ. Ad nwali tignatin-agi-nni n lbiɛ u ccra akken s-qqaren. Xemsa. Xemsa. Wagi xemsa. Allah ibarek, ha. Isefkan, ha? Isefkan. Ur yenza ara xemsa. Ur yenza ara, ih, yenza. Win fkan setta d nnefṣ. Setta d nnefṣ. Ur yenza ara, ifkan. Setta d nnefṣ, icerreḍ sebɛa. Aywa. Wac ad tselmed tilifizyu, akka ara nečči? Iqreb neɣ yebɛed? Mazal. Mazal yebɛed. Mazal yebɛed. Xas ruḥ awi-d sellum. Ɣlay lfayr, argaz lɛali. D ṣṣeḥ, Allah, d ṣṣeḥ. Nnan-ak irxes-d aseggas-agi zeɛma lmal. Nnan-ak irxes-d. Widak aya qqaren rxes. Oui. Oui. Wiki n tmurt, wikini, ha? Dagi n tmurt. Wiki zzit uzemmur. Zzit uzemmur. D ṣṣeḥ, oui. Tamɣara n ccbak ad taf sufla tkirruct. Akka. Oui. Tamɣara n ccbak ad taf sufla tezbuct ad d-tekkes aḥecc. Walaɣ-d niqal tezzenzeḍ yiwen keččini, tenniḍ-as dayen. Awah. Ur s-yektib ara, akka ara d-nini. Voilà. Ama yekteb-as ad t-yawi. Ah, c'est la chaîne Kabylie News. Kabylie News Télévision. YouTube, c'est tagi. Hadi ad s-ternuḍ, ma d tilivizyu ad s-ternuḍ tura. Sima ndemma, wa yetfam, fkiɣ-ak 58. D leḥlal. Gezmen-d, ad gezmeɣ nekk ad aɣeɣ, la saf texreg, ur ttaɣ ara saf texreg. Voilà. Fkiɣ-ak 58. Akka. Voilà. 60. 60. Mačči meḥsub tura. Agi qqar gezmen-d irgazen s 65. Acu gezmen-d kul yiwen ad yegzem lǧib-is. Argaz lɛali, ssuq uzmad ara txedmeḍ weḥd-k. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Ssuq uzmad ara txedmeḍ weḥd-k. Sebɛa. Ar tura sebɛa, ih. 55. Semḥ-iyi. 55. Icerḍ sebɛa. Sawḍeɣ 58. Ferq swaswa. Ur tezmireḍ ara. Non, non, ferq swaswa. Ma d-gezmeɣ akka, ur tezmireḍ ara. Ila umelyun, ferqit amelyun, ferqit 500, 500 alef. Akka neɣ mačči akka? Acimi wihin, xaṭer d rabaḥ. Xaṭer d rabaḥ. Acḥal i s-tenniḍ kečč? Acḥal i s-tenniḍ? Acḥal i s-tenniḍ? Ur s-nniɣ acemma. Mačči am aswa, wallah. Yerna amelyun ur t-ferqen ara, kbir, ay ak-d-iniɣ. Tfunast i ferqen amelyun. Wi d-innan sebɛa, sebɛa i kra. Icreḍ sebɛa, ɣir. Icreḍ sebɛa. Ḥlal. Tefkiḍ-as 58, win irennun i yettaɣ. Win irennun i yettaɣ. Nekk akka ur ttaɣeɣ ara, ma nzid, ma rani ncuf. Kečč ad ternuḍ, tqesdeḍ-d ad taɣeḍ. Netta iqsed ad izid. Yiwen ur t-isawem ara. Ur ktib ara, kečč d lmektub. Awi-d, awi-d tisegrit. Acḥal tuẓa zik-agi keččin? Sebɛa. Acu yeqqar sebɛa? Acu yeqqar sebɛa? Awi-d, wali akken ṣṣfa, yas-as izem. Sliɣ-as ma yenna-yi-d sebɛa. Ɛad interpréter kan. Nekk ur ssineɣ ara sebɛa. Sus cciṭan, ma d ikerri tebɣeḍ ad taɣeḍ, sawem amek tebɣeḍ ad taɣeḍ, netta ad isawem akken. Ihi kan mbeɛd ḥtutsi-agi-nni ɣef bab n lmal, i taggara ssawḍen ar userbeḥ neɣ bab n lmal yezzenz-as, yesserbeḥ-as i win ara yaɣen. Ad nwali tagnit-agi. Kulci mebruk. Acḥal i yeffeɣ? 65. 65, Allah ibarek. Ncallah ad trebḥem fell-as i sin. Voilà. Azal-as yiwen, azal-as yiwen baba, ma terbeḥ. Anki tura ṣṣwireɣ, azekka ara d-uɣaleɣ. La suite, la suite. Azekka nwali la suite. Ɛla ḥsab akken s-id-nwala, wakken ɣ-t-id-nnan deg umkan, tṣubb ssuma n lmal s waṭas aseggas-agi-ni, ma nwala ar wayen i ɣur tewweḍ ilindi. Mebla ccek, ṣubben-d neɣ tṣubb-d ssuma n yixfawen n lɛid, ma drus s umelyun aseggas-agi-ni, u yezmer ad tṣubb ssuma ar kter n waya, imi drus n wid yettaɣen akken ad zlun, akken s-id-nwala zi ssuq-agi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.